эфирге сонуннары көрөгөйт үтө кеенен. Бүдеһек жакшынан Казахстантан саха сирин 34 олоктоого Россияга келле. Өссө сүрбө 5 кихи олор истерегер 11 турист дөдөтүгөр төннөн келерин күтөр. Кинлерге куттал суабат күннөтө көтөр рейстеринен келиактыреген Тассибеске он республика нороттарын жалалардар министерстве билдирер. Оттон Казахстанга быхы майгы арыйда көнне жени хитинреллер аэропорттар үлелен салатлар. Алматыга чөлүгөр түрөр үлө салганнар, баамнар, магыхыннар, уксастыбаны транспордор үлени сөргүтөнгөндөр. Бүгүн күнү 11 чагы 32 мүнөтө агыта. Баһарнай быхыр сууспага Жукускай Коракка Покровскай дыр суул аксыз километргер бар. Икке тестеяк чагынай жага баһар турбутун тыллаатылар. 4 мүнөтөнөн ымчы сүлөхеттере месетигер тиен уоту каптаттылар. Быхылан түмүгөр 5 квадратный метр еннек гараж же исеркиндере уокка сенилдибит. Эмсе калаатчы суок. Билигин умайы таксыбыт төрөөтүн буруйдагы хормюну баһарылар. Жакускайга республика уопсастыбаннай балаатата муниципальный терилий себетин кытта олохтоох бейни салайыны федеральный сокунун тула жүллесте. Бүтүн дойду үрдүнөн 2 тыхынча сүрбө 3 сылтан сагалан олохтоох бейни салайыныга кекке уларыйы кирээри турар. Ити сүнүнөн 1 тахымнаак былаас олохтонууга ол ихигер улуус баалыктара нехилек баалыктарын аныр болмочуну ылыныктара. Ол тула жүллехиге Госдума депутата Галина Данчикова катынына. Ыртыгы кенне бапроогой ил түмен муньягар 97 күнүгөр көрөктүрө. Онтон сокону ылыныга 19 чыгылага Госдумага бээтин этидин ыдыга. Ахсаныга лылыбыт публичный бластыбынын хокуңу активенлерин субъекттерге дээр албак болмошо берилинди. Арас кайсыга. Угут биян тантаккара болмошола, халтуунчу болмошола боллук бүтүн бүгүн 3-7 болмошо субъектке алата бир республикага бар болду. Олонтон биги республика бэтин сокунуна кандайга болмошолору олуктак байгалыйныга берген сеп алата күүрү, кыгыры бар болгон септен эти кайыптак. Россия прокуратурата төрүттемите 300 сылын толла. Үс уяту хары тустах орган үләхеттере нехеленнен тирехин көмискен келле. Кинелер сиердәх, чейхіне онны эреллях болуден өйді бүлінен салайтараллар. Бүгін бөдөң үбілеуінен себәстен сақасырын әғы прокуратура үләхеттергер онны бетеренлерге арас тахымнақ нағарадалары тұттардылар. Прокуратурага ветераны биги мына орук аппаратка да үлөп үлөп жана следователдин үлөп жанар район прокуратурага үксүбөт үлөп жанар мына керен турабыт эгени кадылыбыт исерек бетен оны хекер эне тосо биги когбутан кадар эне хеки мына атаңга үлөлөн беят өтүн көздөрөн законна халс тақы Комлеокот, надала жанога вартага комлеокот, сега ман болокот едре не бит. Бунда главне исра котетен лелан хамнан, улатен тебулен, индиги диги барен хен главну бунда галдиван туттуман, оголгу сенерге бате чуе болгун. Бүтэ хүккөрдөрүнөн саха сиригер сүү сагыз кихи коронавирусунан ырыйда. Жакускайга 7-10, Меңе Хаңласка 11, Нюрнгрига 5, Алданга Мирнеге 4 түген тагыста. Вирус өссө 7 луска тарганна. Вчера состоялось координационное совещание под руководством председателя правительства Михаила Мишустина, на котором руководители федеральных органов государственной власти Анна Юрьевна Попова и Михаил Мурашко, докладывая ситуацию, обратили внимание на то, что в стране уже находится коронавирус штамма омикрон. Его уровень распространения значительно выше. Кроме того, изменилась и клиническая картина самого по себе заболевания, значит, коронавируса по штамму омикрон. Управление Роспотребнадзора, соответственно, поступают уведомления, связанные с тем, чтобы работодатели не допускали на работу граждан, которые непосредственно имеют признаки острых респираторных заболеваний. Индикиге харды научные практические конференции өрнөчүлөр олокко быхачы тухалах ырдылардах докладтар актылар. Кинилер ортолоргар Айтал Андреев, Айтал Туприн, Итенна Василий Примаков баллар. Чинчиячы улаттар горный луугар болбут оюр баһарын космостан устуу көмөтүнөн үйрөттүлөр. Индикитин баһар канан көйжүйөн сүбүн анардылар. Екатерина Мосова кепсир. Оюрута эрі ғурбыт сірігер қаттан көжібеттен чуабатшы әтелдер чинчиячы олаттыр. Оны қалландан өйдіріктен ылан бұхар баттыр.
Холобыр Айтал Андреев, Эми Айтал Денаттах Дорнан, Роскосмос, Онна Америка Холбоктах Штаттырын, Насы Теректетин Үрдік Куяртын Устуларын, Картскаларын Туханан Ирпыттар. Итіне бардын анал программаға Нардан Сағылан Ағын Соттан Тарбыттар. Оны Кринчуан Тесалақтан Каракай Гейфон Оран Тарбыппыт, маны временной. Ага. Антон, ол и когда-нибудь хюрбе вирглах умай быт багарала мут машинное обучение ямбар искусственный интеллект. Ол нан точкалары турортан вообще гек площадеттан хюрбалта бран умай быт. Уолаттар онан берке интерегерген ырпыттар. Ол егер қандык махы уот көрюх бетере өттүгер тоғасалырын умай быт сир қасылынан оғырынан тетерік хақыяқ үйінен тақсарын уаны да атыны білбеттер көрбеттер. Сабағылағын картатын оңырбеттер. Анализтан көрбет, 2-4 сылақ обыт бағарылан бұран қасыл төйір бастына біле осегі мұтын көрбеттет. 2-4 бағылақ адылғанның тұрыртан көрбе қатықылар бардын. Он ол 2-4 бірге бұл бұл бағар, 2-4 бағарын олық түк батағады. Бұл олық контурнан бар бұл бағары. Же отчетугар бағар тарибатақ күйоғы үйрін қайда қырысты бұд. Горнайға өсе қанна от ұғырар күтталлағы ден бапыруғы Василий Пермяков анар бұд. Кіне квантум ГИС программаға кешеен тәңнен көрбіт, 2012 сылтан ағыз сылы егер сүйіс тұғынша термическай точыка бәлетен біт болағына, аңардас аспыт сылға ұрақ, солы ие суақ серге 200 тұғынша термоточыка бары. 2012 сылтан 2-ші сырбе 1 сылғылы көрбітім. Оны ол қаз бидде бары енік тұғы. Аттылырыр болар әбет. Олар әрі тұғы бәбәлерін үрлері болбаттар әбет. Ол та уже бұл бұт сырге тұғы майар соғы. Олейнінің болар өт. Әветір сүрбесіл болан барын бейдер мойыр. Космос ұстуларынан ойыр бағарын үйеретер олаттар научный коллаборация кейінен күрғуығар жарықтан алдар. Кенерге салаятшылыра Моисей Захаров сүбелер амалыр. Прогноз оңыраллар, холығыр бұл түхеті ұмайын хөбі анығысқы хылларға, о 5 сылынан холығыр бұл хыллар ұмайыға барықтырын хөб, тоғы етер ғаны ғарючи материал қалла, әбетер ғаны кәрехеттен наоборот, бахарга бульджаны хохтара дейін, кейін хабағалан карты бұл тоқтенаттан, прогнозные карты дейін оңыраллар. Олоққа бұғатшы тұғалақ олаттыр научны үлілдірі инекеге қарды конференцияға бейрен бет, ол түмігер Айтал Вернадскай ағыларға күттарға мектелен бет. Василий лауреат болан нұруаттыр ікке ардыларынағы форумға барғағам. Онтон әдершінші әтшілер аны кейін ұғыстарға бол бұд ойыр бағарын өретер біге саналақтыр. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Чекускай. Семен Данилов атынан бірджігістегі орто сколатығары ұлысқа бастықы IMAX ден IT скола бүкі үңеттен арылан үлелер. Манна олар әбей үрәқтәйін программатынан анығы цифровой технологияны бағылылар. IT скола ұлысқа арылы бұта ұлақан солталақ, білеген анығы ұяға компьютер, CBS, IT технология көметінен үтчаттар сайдалылар, үрдік қабынастаналар интерегіне үләға үлелер. Дағытан әттіқі IMAX IT скола Жакускайдағы Дудкен атынан CBS онына энергетика колледжін филиалынан болар. Сүрінен 10-11 класстартан хүрбе бағалағығы 10 юстата үйренен анысаз дипломнақ компьютерні сетіме таңачы специалиға болан тақсыға. Бұл манна бігеқа тұлғаныңыра теория, онтон бұл 6-12 чаға практика. Бұл практикатың бігеқа тұққа колледж дүткені барыннар практикалына кәлбеттері бұл аңа жылдағы каникулға. Оның кенелер бұл практикаларығыр бараннар сервер қайды құлыл ерен, қандық программалар надылығырын, компьютердері келдерігі управляйдырға ұдалуынны, ұнына баран практикалық өріне кәлбеттері. Сахасырын боксердара саңа жыл ұхын өрібілерін ақсы баққа, бәйе күйхін оғын тұрғып бұттыра уантан тақсы күн болла. Күннеті 6-10 спортсмен өрігөй кенігер мұстан ирі қорар чілдер. Эдер Джон Олуньо ұйға болары тұрар республика чемпионатығар. Оны серге сүймерден ине ахан, бүтін ұху күлін оқырғар иннекі көңі тақсарға бұға қатасыл жалылар. Спортсменнер кітті Павел Никифоров көрісті. У
Никита Малгин қас күнақсын өрегі спор кейінің ғасын сататын қомолдан әртшілігі барар. Едер кейі маңнолыры сүйірбалта спортсмені күті тәңі қанына дарал жейбаққа үрдіттен сылжан әт қан өттінен торолуяр, оқсор жоғырын сайынларар. Бастан ұта медикі бірі беркілінер, 10-30 сөкінде егер тәбәрге ғыран ер тренажер көметінен тұрғытуыны ағар. Сүйірбекке састағы спортсмен күннетер челден төхі күйгір бұта оғыр бұта тұлурдаға мониторға ұрылқайды көстен кәдер. Бұ кәніне боксы салатығар 6-10 спортсмені күтті тәңге тұран ән мен деген бейірге сүйірен әті қаны хүгіннар алар. Боксы ауқырақты әшілер маңы ирей қору кәніне жәбіліген бұл қалуыра көстерінен парыға рақсаннар. Салғы әртшілерге бәлемденендер. Пара арақсы еден болдағында кенде ұлтарылы ашытын болалар, онынан онына тренердер бейбіз саданияларын толар орға елін кәлін түзіңерге онына бәлем болуқтақтар. Тренер сұрудыған әндеппекке толарын Никита Малгин әгелгі көрәқтерге сетихиті бар әбіт. Олтауын тоғыз әтім. Білейін ұяханлар олар әбіттар. Олайын пәттөөн бейдерім болуы. Дәліне Востокқа үсті жөтім, оны республикаға екістер бұтым жәжеларға. Әрчілдей салғанар. Парыға тұран келсейіне республика боксаға сүймердіміт қамандатын тренері Артем Максимов кәрие сылжан сыныян көрір. Болары тұрар көрәқтерге бәлем бары болғымтыны рәйер. 15-тен хүббет ерділі хақа әрін чемпионатын нам әлінет ерділіқтақ олынна бәлімнен әбіт. Ол кәнне онны кейдбеттер ұжы манна ұзборнай іспегер кейрен Бұрғың өгітілдіқ тағы спартакиядаға ұжы күтталдар. Күректі әтшілер Сақасырын нұруаттарын ақсы спортивіне оңнюларғар барығықтыра. Ол еніне аны сүймерденен келер айға Нерюнгерек ораққа ұйтылдар бүтін ұғы кілін оқырғын чемпионатығар өреспублика атын көміскі өқтіра. Әрчілдейге кәккіл ұстартан кәлбіт спортсменлар бағалар. Көңіл тұстуға чулу тренер Димитрий Коркин дейір боллақ бұтына, боксы көріңер кенеға тәңнәк Артур Пахомов ұхуян боксы үрігейді сайды бұддойдута Нюрбаттан манна алта спортсмен кәлбіт. Кенелері тренердері Аян Иванов үйеретер тақайар. Бігі күджаға сақсақалар бұд тренердер бұд, үші дүгілелер, үші ғоттары итілен пілеяді боксеров, тағар бұттары историяға бар. Лақан ұлғу босыдар бағалар. Бәмі мен боксылаға жүгітім. Білдің кәне мен бұттырен ескөйліға мен ұлақан ақсақалылар бұқырдық бі үйдәшілері тағарық бұттен әрендері бі. Әрел ұлақан, қаландарғы тұрбыт көректігі маңнегі қардықта намылу ұғығыр республика чемпионата барара ұйттан әрі орды кәм қалыла. Павел Никифоров, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Джокускай. Бұл жасқа соның мұт етеннік, келері фирге кірсе қайыры. Thank you.